Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg hnov thiab tshua. Tshwj xeeb tshaj plaws yog cov nyiam tuaj mloog kev lom zem nyob rau saum huab saum cua no. Zoo siab hnub no kuv Theej Vaj Tse Num npaj tau ib zaj xwm txheej los yog ib qho kev phom sij hais txog txoj kev mus raws npua teb es raug npua teb tom. Yog tias thaum kuv piav los yog kuv tham qhov xwm txheej no lawm ces tej zaum yeej muaj coob leej ntau tus yuav paub thiab tseem nco txog qhov uas teeb meem no. Zaj xwm txheej no tshwm sim nyob rau ntawm peb lub zos Roob Tshav Ntuj los yog lub zos Fam Liav uas tam sim no. Kuv kuj tsis nco hais tias yog lub xyoo twg, kuv kuj tsis paub hais tias yog lub xyoo twg, tiam sis nws kuj tsis tau ntev, vim hais tias tus tij laug uas raug npua teb tom no tam sim no los nws kuj tseem nyob muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 45 mus rau 50 xyoo ntawd xwb, nws kuj tseem tsis tau laus, nws tseem yog nrab neeg xwb na. Xyoo uas lawv mus raws es npua teb ho tau tom tus tij laug no ces tus npua ntawd nws los rau sab uas pub thawj ntug Laj Muas sab tim uas pub thawj uas puab cwj ciam Nplog teb thiab cwj ciam Nyab Laj teb qhov nws los tiv los hla Laj Muas los nyob rau ntawm cov qab taw roob los cov hav qub teb uas cov Hmoob nyob rau ntawm peb lub zos uas yog Roob Tshav Ntuj no lawv xij mus ua teb ces thaum uas lawv ua teb nplej tag uas tsis zoo lawm ces lawv xij muab cog qos ntoo, ho tau khawb los pub qaib pub npua. Ces tus npua teb no kuj los nyob rau ntawm cov hav qub teb, cov uas qub qos ntoo qhov xij los dawj qos qhov noj, ces lawv ho tau mus pom hais tias tus npua qhov kuj los nyob li qhov ces kom sawv daws mus raws no ces sawv daws kuj mus raws raws, raws li tham mas lawv twb mus raws laib peb hnub rau hnub uas tus npua tom uas tus tij laug no lawm no. Tus tij laug uas tus npua tom no ces lub npe hu Kawm Tsua no. Hnub lawv mus raws uas hnub thib peb ntawd ces lawv mus raws thaum yav sawv ntxov uas tsees qhov ces tus npua kuj tau sawv ib lwm uas lawv muab tsa sawv ib lwm tab dhia los mus lawv tsis muaj leej twg tau tua thiab. No ces nws thiaj li ho tau los mus nkag rau hauv ib daim qub teb uas qub qos ntoo uas xyaw xyaw cov niag hav paj dawb ntxiag, vim tias cov qub qos ntoo qhov lawv tso tau tej zaum muaj li ob xyoos los peb xyoos ntawd ces nws yeej yog hav paj dawb hav qos ntoo sib xyaw daws uas ntxhov cov uas npua teb nyiam nyiam nkaum. Ces nws los mus nkaum rau hauv lawm ces cov dev los lawv txhob los dev yeej tsis kam uas raws lawm na. Thaum ntawd ces dev ntshai lawm. Ces ua tsis pom qab ua cas ces tus tij laug Kawm Tsua ntawd nws thiaj li ho tias yog qhov ces cia nws maj mam ua dev tsem taug hneev tuaj mus no ces tij laug qhov nws thiaj li ua dev tsem cov mus zov tag uas ntug teb cov uas kab qhov lawv tag lawm na. Ho pem luag teb no ces muaj ib txoj kev uas txoj kev ntawd ces pem no ces yeej yog uas sab pem no ces tib co hav qub teb thiab xwb tab ho muaj txoj kev, ces daim teb qub qos ntoo qhov nws ho nyob rau hauv qab ke, ces kuj muaj ib co nyob pem kev no thiab. Ces tus tij laug Kawm Tsua no nws kuj tau taug lawv tus npua teb qab tuaj nram ib nrab teb nram tuaj yuav txog pem rau pem uas luag teb pem no ces twb raws li lawv tham mas twb tuaj ze ze yuav tawm nram qab ke lawm muaj li tsib rau daj ntawd lawm xwb. Tiam sis tuaj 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 txog ntawd ces twb tham twb ua dev tsem tsem tuaj yuav tig qab ke ces cov nyob pem kev no los lawv yeej hais tias ub yog li ces tej zaum tus npua no nws dhau lawm nws tsis nkaum nyob hauv lawm no ces lawv twb tsis tshua ceev faj lawm, xij tuaj xij tuaj xij tuaj ces tseem hnov tus npua no tib uas dhua uas hnov nrov awg no xwb ces tus tij laug Kawm Tsua no ces nws cia li quaj laug lawm hu niam ceev nrooj nrad tuaj xwb lauj. Ces thaum ntawd ces cov zov uas nyob ntawd ces lawv yeej paub tias ua cas ua los yeej yog tus npua teb no uas tom tus tij laug no nkaus lawm. Ces lawv cia li poob siab tag nrho ces cia li khiav tag los mus huas tus tij laug no lawm xwb, ho tus npua teb ces lawv cia li tso pov tseg, nws cia li tau khiav dim dhau ntawd lawm xwb. Ces lawv tsoo mus txog hauv tus tij laug Kav Tsua ntawd ces nws yeej los ntshav li vog tsho ntuag tag. Ces tus npua tom raug ntawm tus tij laug ib sab ntha plab uas ntawd kuj tom mus rau hauv lawm tiam sis zoo qhov uas tsis raug hnyuv tsis raug uas plab los yog raug siab ntsws tej. Ces tij laug pom nkaus lub qhov ntawd quaj dag luag luj luam xwb ces lawv thiaj li mus muab sib pab ev los txog pem kev no, sib sab laj, ces tsis coj los tsev cia li coj ncaj qha mus rau tim tsev kho mob los yog lub uas cov tsev kho mob ces lawv cia li muab xaws. Nyob rau ntawm qhov lawv raws npua teb ntawd mus rau tim uas tsev kho mob qhov mas nws mus tsis tshua deb lawm, tej zaum muaj li ntawm 7 mus rau uas 8 kaub xuv ntawd xwb los tias tej zaum nws kuj yuav tsis muaj li qhov lawm thiab, 5 mus rau 6 kaub xuv qhov lawm xwb. Ces lawv thiaj li mus kho, sawv daws sib npaj sib pab nyiaj mus kho tau tus tij laug no zoo los. Ces tom qab no lawv thiaj ho mus rov qab mus raws tus npua no, lawv kuj tua tau lawm. Tiam sis nws kuj tsis tshwm sim tej teeb meem uas phem li cas ntxiv. Tus npua lawv tua no ces yog ib tug taw npua, lawv thiaj twm npua. Nws kuj yog hwb kawg nkaus li thiab, cov dev los kuj tsis kam txav mus ti. Es thaum kawg tus tij laug no thiaj ho tau ua dev taug hneev kom ho seb puas khiav puas dhia es seb puas muaj neeg tau tua xwb no ces thiaj li ho tom raug tus tij laug no. Tiam sis tom qab lawv tua tau tus npua no ces yeej, raws li lawv tham ces yeej muaj li ntawm uas 80 mus rau 90 kis lus, yeej loj kawg nkaus li. Yog li kuv thiaj li muab coj los tham rau peb ib tsoom kwv tij phooj ywg, cov uas ho nyiam tuaj mloog kev lom zem nyob rau saum huab saum cua no tau mloog laug lub caij lub nyoog xwb. Kuv tsis txawj tham, kuv tsuas tham ua tab ua tauv xwb los ib tsoom kwv tij phooj ywg ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Kuv tham tsis tau zoo los nej ho sau ntawv tso rau hauv qab no qhia kuv es kom kuv ho xyaum tham, kuv ho paub tham nyob nyob muaj zaj tshiab los kuv tham ho zoo rau ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv tau mloog. Thaum kawg no thov kom ib tsoom kwv tij phooj ywg ho pab nias đăng ký kênh rau kuv, thiab kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb, es kuv tham los xaus li no xwb. Yog muaj zaj tshiab peb mam li rov qab sib ntsib dua. Thov kom ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob zoo.